Aquí en Cochabamba. Bueno, él siempre se va a presentar y también va a enviar saludos allá a nuestros hermanos en Mina Asientos, nos está escuchando. Amén. Que Dios me los bendiga, amados hermanos. Un día Dios va a preparar para que estemos también mientras vivamos, ¿no? Que Dios les bendiga, amados hermanos. Sigamos adelante. Hay que prepararse porque Cristo ya viene, amados hermanos. Dios me lo bendiga. Y la fiesta comenzó. Y tus promesas yo las tomaré, porque tú me reivindicarás con tu espíritu, me dignificarás. Reciban desde Mina Asientos saludos. Amén. Leerisunchik kay hinata nin Tata Diospa palabra. Dos, tres. Lucas 8, 4. Ashkha runas Jesusman jamorqanku. Sapa llajtamanta tantakojtinkutaj Jesús uj rijch'anachinata yachacherqa. Payqa nerqa, Uj tarpoj runa mujuta tarpoj llojsisqa, tarpushajtintaj wakin mujoqa ñannejman urmasqa, chaypitaj purejkuna sarurqapusqanku, ismos jamuspataj mikhuyakapusqanku. Wakin mujurí urmasqa rumiraraman, utumuspataj ch'akipusqa jallp'a ch'akilla kasqanrayku. Wakin mujutajrí khiskarara chawpiman urmasqa, khiskastaj chajrawan khuska wiñaspa p'ampaykapusqanku. Wakin mujutajrí urmasqa sumaj jallp'aman, utumuspataj poqosqa pachajta sapan mujumanta. Nispa Jesús chayta niytawan aswan jatunmanta nerqa, Pillapis ninriyojqa uyarichun, nispa. Ajinaqa kay ch'isi, hermanos, orakusunchej, Tata Dios parlayuchun, sonqoykiman, sonqoyman palabranta churachun, ajinamanta creente kawsayninchejpi wiñananchejpaj. Gracias Dios Tatay, janaj pachata kay pachata ruwaj Dios. Parlapayariwayku ari, kay sonqoykuta kichariyku palabraykita uyarikuyta munaspa, palabrasniykita churay kay sonqoykuman, kay sonqoykupi ichá junt'a kashan cosas materiales. Ima saqenchu palabrayki chaypi tarpusqa kajta. En este momento nos despojamos de toda cosa material. Y recibimos tu palabra. Tu palabra es lumbrera a nuestros pies. Tu palabra es alimento espiritual. Tu palabra es que nos reflexiona, nos lleva a la verdad. Queremos oír tu palabra, queremos escuchar tu voz para que nuestra fe pueda crecer, porque la fe viene por el oír tu palabra. Y esta noche queremos oír tu palabra. Háblanos, Jesús. Parlapayariwayku, Dios Tatay. Kay ch'isi uyarikuyku palabraykita. Makiykiman churayku. Dios Tatay, qan permitinki kay ch'isi palabrayki parlakunanta kay lugarpi. Qan parlapayariwayku, Dios Tatay, sonqosniykuta kichariyku. Llimphuchay Jesucristo sonqoykuta yuyayniykuta. Ajinamanta, llimphitumpi jap'ikunaykuta palabraykita. Porque odres viejos no pueden recibir vino nuevo. Quizá nuestro corazón está como una piedra duro y no puede recibir tu palabra. Munayku Dios Tatay, kay ch'isi parlapayariwaykuta, uyarikuyku palabraykita, munayniyki ruwasqa kachun. Gracias, Señor. Gracias, Dios Tatay. Agradecemos en el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. Amén. Amén. Llank'anapajqa, tarpunapajqa, hermanos, kimsa imas necesitakun. Mayqencha kimsa imas kanman. Número 1, tarpunapaj, llank'anapaj, primero, fundamental, necesitakun tarpudor, amén. Llank'ador, pi tarponqa. Número 2, necesitakun maypi llank'anqa, terreno, jallp'a necesitakun. Número 2. Número 3, imata tarpusunchej, muju necesitakun. Amén. Kay kutipiqa, hermanos, tarpuj runa llojsisqa, hermanos, y tarpuyta qallarisqa. Tawa laya lugaresman tarpusqa. Tawa lugares. Sembró en 4 distintos lugares, en diferentes lugares. Ñawpaj kaj tarpuy. Primer mujuta tarpusqa, hermanos, mayman ñawpatallaman. Hermanota niyman tarpumuy niyman, hermanota jaqay avenida autos rishanku chayman tarpumunman. Ima nisunman noqanchik? ¿Qué pasa, pues, hermano? Mana tarpuy yachanki imapis nispachá rimayusunman icha. Piskunachus tarpuy yachanchis chay runaqa, hermanos, tarpunchej rectituta, hermanos, surco apanaman rinchej, hermanos. Wist'u kashan chaypis, hermanos. A ver, waturisqaykichis qankuna tarpuy yachankichis. Wist'u kashan surco chay, imatataq ruwakunchej manchanapaj? Tarpuy yachayman rankichejqa, kunan willarimaychis ari. Wist'u surco rirpanchay, imatataq ruwanchej chiqanchanapaj? ¿Ah? Imata, imata, fuerte, fuerte. Ima sutikun chay chiqanchana chay, ima sutin chayta willamuychej. Qheshwa runas kankichej, tarpudores kanchej. ¿Ah? Ima sutin pero chay chiqanchan chaypaj, ima sutin? ¿Ah? Tara. Potosinos, Qochanos ninkichej tara nispa, ichari? Potosinos ninku churu. ¿Ves? Yo te he dicho. Churu. Wiskuchana surkuta rinchej maynejchá poco kashan chaygama. Chaywan chiqanchananchikar. Chaywanqa chiqich. Qhawarispa sumaqta chiqanta, patitapis chiqanta churanchik. Kunan pero kayta runa tarpusqa, hermanos, ñampatallan. Pitaq tarpuwaqchis qankunamanta ñampatan? Ni pi, porque es pérdida. No va a crecer en el camino. Tampoco se van a poner ñampatapis. Primer muju urmasqa ñanpataman. Ima pasasqa primer mujuwan? Nin kay jinata. Purejkuna sarurakusqanku, disposamuspataj mijukamusqanku. Imapaj sirvinchu? Desperdiciakun primer muju kaj. Iskay kaj muju maymantaj urmasqa? Iskay kaj mujuqa urmasqa humiraraman. Wiñamusqapis, pero ch'akipusqa jallp'a ch'aki kasqanrayku. Rumiraraman. Más o menos jaqaypata orqospi hermanos creeni chhankas tiyan, rumilla, mana tarpunapaj jinachu, pisi jallp'a tiyan. Ajinaman urmasqa. Wiñasqapis, pero mana humedad kasqanrayku de la misma manera ch'akipusqa. Desperdiciakun iskay kaj muju. Kinsa kaj muju maymantaj urmasqa? Kinsa kaj mujuqa urmasqa khiskas chawpiman. Wiñamusqapis, pero khiskas mana saqesqankuchu wiñajta, t'usisqa kay ladomanta, kay ladomanta y pachapi wañupusqa. Piskunachus tarpojkunaqa yachanchej hermanos hermanas, tarpunchej chayqa hermanos mana kustunchu poqon chajraqa mana chayqa imatá ruwanchej primero, a ver. Sarata tarpunchej o papa tarpunchej chayqa jallmanchejraj, ahoritasninta orqhonchej. Chaymanta uj kallantaj potosimos noqayku ninku siwaranchej, barbanata jina orqhonchej yaku chayninta llojsinanpaj y a la vez papa chay chawpipi sumajta poqonanpaj. Chay tukuy sutikun metamorfosis castellano qallupi. Ustullata tarpunchej, ashkhata oqharinchej. Chay muju wañun y waj mosoj papata cosechanchej. Pero kay khiska chawpipi ma poqosqachu, ch'akikusqa, desperdiciapullantaj. Tawa kaj muju mayman urmasqa? Tawa kaj mujuqa urmasqa sumaj jallp'aman. Sapa ujmanta poqosqa, kaypi kunan parlani de porcentajes del 100%. Poqosqa 1%, 2%, 10, 30%, 60%, hasta 100% poqosqa kunanqa. Poqosqa kunan. Pero imaniyta munan kay tukuy? Kayta niyta munan. Pasarisunchis al verso 11. Kay rikch'anachinaqa kayta niyta munan. Mujuqa, mujuqa Diospaj palabran. Amén. Mujuqa Diospaj palabran. Pichanta jallp'ari. Pitaq jallp'a? Runaj sonqon. Sapa uj noqanchej runas kanchej. Kay mundontin entero runas. Kaypi kashanku todos, todas las personas. Imaraykuchus tukuy runaman chayan palabra. Amén. Chayrayku nin Diospaj palabra y este evangelio será predicado en todo el mundo y entonces vendrá el fin. Kay palabra chayanqa tukuy runaman, ñan patapi jina runaman. Kay palabra chayanqa chhanka patapi jina runaman, dulzonqo runaman. Kay palabra chayanqa khiska chawpipi jina runaman. Wakin wiñanqa, wakin poqonqa, wakin desperdiciaponqa. Pero palabra chayanqa tukuy runaman. Primer muju, wakin runasqa kanku ñan patapi jinalla. Muju t'akakorqa, chay jina paykunaqa Diospaj palabranta uyarinku, chanta Kuraj Supay jamuspa sonqonkumanta Diospaj palabranta orqhokapun. Imapaj? Mana creenankupaj, nitaj salvasqa kanankupaj. Piskunachus ñan patapi jinalla kanku chaykunasqa kasqanku, piskunachus Diospaj palabranta uyarinku, yachanku Dios kasqanta, pero mana creeyatinkuchu, nitaj salvasqa kanqankuchu. Chay jina runasqa ashkha tiyan kay mundopi. Tukuylla runaqa yachan Dios kasqanta, pero ma tukuychu creeyatin, ma tukuychu creen. Tukuypaj tiyapuwanchis la misma oportunidad las 24 horas del día. Tukuyta Tata Diospa Tata Diosqa tukuypaj wakichikushan janaj pacha llajtata, tukuy yaykunanchejpaj janaj pachaman, pero lamentablemente ma tukuychu yaykusunchej janaj pachaman. No todo el que dice Señor, Señor, entrará en el reino de los cielos, sino quienes van a entrar, piskunay yaykunanku, piskunachus Diospaj munayninta ruwajkunalla. Tukuy runa Diospaj ruwasqan kanchis, pero mana Diospaj wawanchu. Imatá ruwanan tiyan runa Diospaj wawanman tukunanpaj? Juan 1:12, mas a todos los que creen y los que reciben son hijos legítimos de Dios. Mayk'aj pachachus runa cree y recibikun Señor Jesucristota como único y suficiente Salvadorninta, chay momentomanta recién runa Diospaj legítimo wawanman tukukun. Mana creenchu, mana recibikunchu Señor Jesucristota sonqonpi, chayqa Diospaj ruwasqan, pero mana wawanchu. Diospaj ruwasqallan mana wawanchu, wajcha wawa jina kawsakushan, chayrayku chayamun jap'eqa, chayrayku animonpis waj wajyana. Noqatapis abuelituyku, abuelitasniyku yachachiwaj kayku animonta wajyanapuni waway nispa. Porque jina creenciaspi runa kawsaj kanchej. Noqatapis creechiwaj kanku animoyki wajyakunkipuni. Uj kuti llank'aj rini, hermanos, karuman. Y animonta wajyakuspapuni jamuna kaj. Jampuy, Armandito, jampuy ripunallaña wasiman nispa. Y chay kuti, hermanos, qonqapusqani animoyta wajyayta. Jampusqani, hermanos. Picotita Dios jampusqani karutaña. Y yuyarini, cuando animoyma wajyakusqanichu karu kutinapaj. Rabiasqa kutini jinapis chay pata lomallamanta jamus kayta animo. Porque creechiwaj kanchis chayta. Tiyan phiña lugares, phiña lugares. Ni siquiera chaypi chukuykunapischu. Creej kanchis chayta. Creechiwaj kanchis almasqa, almastaqa yuyarinapuni, ma yuyarinkuchu chayqa animalniyki wañunqa, ovejayki wañunqa, wakayki wañunqa. Chay creenciaspi kaj kanchis. Y kunankama más runa ajina creencias kawsakun. Gracias a Dios, día Dios nos recibe kunanqa Tata Dioswan purikunchik. Amén. Ñampatapis runaqa chay. Ñampata runaqa yachan Dios kasqanta, pero creeyta ma atinchu. Ma atinchu creeyta. Waturiwaj más runatapis arí yachani Dios kasqanta. Uyariwarqanku. Yachan Diosmanta, pero ma creer atinchu. Ajina runasqa askha, hermanos, hermanas, kay Bolivia suyupi y kay mundopi. Iskay kaj muju maymanta urmarqa. Iskay kaj mujuqa urmasqa rumiraraman. Ima niyta munasqa chay? Rumirara jallp'aqa uyariqkunawan ninakun. Chaykunaqa Diospaj palabranta kusiywan jap'iqakunku. Chaywanpis paykunaqa mana allin saphichasqa kasqanrayku pisi tiempituta creenku. Imita hamuqtinkama paykunas urmapunku pacha. Kutirados, piskunachus kutiripunku. Ma wiñankuchu. Kutiripunku. Uj tiempitullata creerqanku, uj ratito. O chayri onqosqa kaspa Señorman chimpaykunanku sanoyapu kutiripullantaq. Más que kutirisqas kanku. Más que kutiripunku. Kinsa kaj muju mayman urmasqa. Iska chawpiman. Ima niyta munan chay? Chiskarara jallp'aqa Diospaj palabranta uyariqkunawan ninakun, paykunaqa kay pachaj imasninwan, qhapaj kayninwan, aychakuq munayninwan ima atipachikapunku, chayrayku Diospaj palabranpi manapuni wiñankuchu, enanos todo el tiempo. Yachanku Diospaj palabranta. Iskay wata, kinsa wata, wawata, cristianos puni kapushanku, sutin cristiano, pero ma cristiano hinachu kawsanku, nitaq cristiano hinachu comportakunku. Un pie en el mundo. Un pie en el mundo. Tomarinrajpuni, mana chama chanchu, pero tomarinrajpuni, probarinrajpuni, gustan cerveza, aja gustan, alcohol gustan. Son tibios. Fiestamanpis ririn. Manachá tusuykupunichu, a veces tusuykupunitaqchus kanpis. Pero gustan fiestaman riy, qhawariy chaypi. Gustan mundo imasta munapayay. Iglesiapi kashan, pero ramito ukupinapi kashallantaj. Kan, hermanos, aquí. Tiyan. Un pie en la iglesia, un pie en el mundo. Manachu Diospaj palabra nin, mana atinkichu iskay señoresta sirviyta, imaynatataj qan ujyawaj Diospaj copanmanta ujyashaspa Sajra Supaypaj copanmantapis ujyayta? Ma atinkichu porque na kanchu comunión entre la luz y las tinieblas. Ma atinkichu iskay señoresta sirviyta, o chayri Dioswanchu kanki o chayri Sajra Supaywanchu kanki. Kanku khiska patapi jina. O chayrí kapuyninwan atipasqa. Sumajta Señorta sirvikorqa, iglesiaman apakoj kaj, consagrado kaj, comprometido kaj Diospaj obrawan. Y waqarikuspa orakoj kaj, nej kaj, Señor, bendeciway. Kunani Dios tatay bendecinawaykita, autituhay waway, Dios tatay wasitukuj negocioy waway, no sé, en fin de cosas. Dios tata bendece. Kunan wasiyoj. Kunan uj autoyoj, iskay autoyoj, pero kunan manaña tiempo kanchu Señorpaj. Kunan q'ala ocupado en cosas materiales. Cambiaron las cosas de Dios con las cosas materiales. Materiales cosas ichaqa astawan importante que las cosas del Señor. Manachu Diospaj palabra nin, primeramente buscad el reino de Dios y su justicia, después vendrán las cosas como añadidura. Primero Diospaj imasninta mask'ay, chaymanta yapa jina jamonqa, yapaqa sumaj bendición, yapapiraj rikhunki hermano, hermana, ni jayk'aj rikhusqaykita. Amén. Imayninchejman jina, kallpanchejman jina mask'ayqa llakinchej kay pacha imaspi, y a veces sale mal. Chayrayku a veces waqashanchej, chayrayku a veces llakiypi tarikunchej, chayrayku a veces problemaspi tarikunchej, porque yuyayninchejman jina kallpanchisman atinikuytawan ruwayqa llakinchej tukuy imasta. Ahí empezamos a amontonar cosas materiales y no tiene sentido y nos hemos olvidado de Dios, hemos apartado a nuestros hijos del camino del Señor. ¿Quién es responsable? Papá y mamá. ¿Quiénes más se han ocupado de cosas materiales y se han olvidado que a los hijos hay que instruir en el camino de Dios? Porque la palabra de Dios dice, instruye a tu hijo de día, de noche, al despertar, al dormir, hablarás de la palabra del Señor. Y nos hemos olvidado como papá, como mamá, con papunchis, que hay más de pequeños detalles que dice en el libro de Deuteronomio, con papunchis, Dios tu palabra manda, puñuyshaspa puñuymanta servishaspa ñan puriyta yachachiy Diospa yachachishanchikchu. Más que papás en la muchas veces kaypi tata mamas wakinpajqa y eso allchisniykichej tiyan, wawasniykichej tiyan. Noqa kunan kuti jamuni qankuna nejta oraj. Orarikusunchej wawas. Orarikuy. Amén. Uj palabra yachasqallaykitapis parlapayani. Sinchi importante. Wawitasniyki tiyan, churitasniyaraj, kuna lloqallita intillita kashan, marqariyukuy, chukuyuchiyka pataman Mamay, Tata Dios munakusun, papis munakuyku, ni jayk'aj qonqakuychu Tata Diosmanta bendeciykuy chay wawata, obray, consagray, escuelamanchu rishan, escuelamantachu chamushan, wawitay, ¿cómo te ha ido en la escuela? Tú eres hijo de Dios, príncipe, princesa del Señor. Qan icha kay lugarpi kashanki tata mama, pero wawasniyki maypi kashan, ¿cómo están tus hijos? Khiska patapi jina kanchej muchas veces. Qhari wawas kajkuna piskunachus tatas kankichej. A veces, a veces pensamos los papás, qolqeta churasqanchejwan suficiente kasqanta, responsabilidadninchejta junt'ashasqanchejta. Les doy techo, les doy casa, les doy comida, yo me mato trabajando por ustedes. ¿Qué es lo que les hago faltar? Y me sales todavía con esto que no puedes estudiar. Reclamaría muchas veces, sin darnos cuenta de que no iba ni siquiera Dios palabra para dicho, ni siquiera cancha yo y militaba can para dicho, ahora se han dicho, ni iglesia se han dicho. Y eso sí, muchas veces sí es vas a ver que sepa nomás de tus problemas. Vas a ver, uyarillasaj ñuqa purishasqaykita. Vas a ver chay momento rejsiwanki noqata. Khiskapatapi hina, makanchu tiempo wawaykipaj. A pura amenaza. A pura amenaza. Por eso hoy en día los jovencitos, las jovencitas, como el papá y la mamá no le dan cariño. Queremos más que jovencitos y jovencitas pantacunku. Pantacunku. Y no van tata mama muchas veces. En cosas materiales, si hay Dios por palabra, khiskapatapi chay runas kanku. Q'ala apasqa kay pacha imaswan musphasqa hina. ¿De qué va a servir mi hermano? ¿De qué va a servir un día que tú tienes carro, casa, muchas cosas, puedes amontonar, aquí y allá puedes tener terrenos, lotes, no sé, tantas cosas que puedes tener, pero si tu familia, si tus hijos no van a entrar al reino de los cielos, ¿de qué te sirve? Imapaj sirve. Si familia de todas maneras, imapaj sirve tuta p'unchay llank'asqayki, sacrificakusqayki, imapaj sirve. Khiskapatapi hina chay runas kanku. Khiskapatapi hina runas kanku, imitamantapis sientekojkuna wakin. Uj pastorchu más habla, no me has pastor, me voy a ir a otra iglesia. Un ministerio pecho no canta bien ese, me han dicho que no canta bien, me voy a ir a otra iglesia. Imitapis qampajpuni kanan tiyan. Ahí no debe ser del Señor, entonces. Tukuy imitamanta. Ni siquiera orina. No tienes paciencia. Tienes que trabajar en tu carácter. Más paciencia yo cancha. Y mamá conformanas muchas veces. Más catatas esposos que hay que se Kay kankichik sumaq cristianos echados asipita totalmente aburridos. Vamos a estar la pairima, papi. A ver, chingay. Hawashani, partiduita. Está jugando Messi. Messi. Messi es más importante que tu hijo. Mamá igualmente. A la cabeza, Tu amiga es más importante que tus hijas, que tus hijos. Mana y manarinas. Tumbitapis labiacojonas, aburridos, renegados, renegosas igualmente, resienticojonas, orgullosas, orgullosos. El orgullo no es de Dios, amén. Mancha y orgulloso, mancha y orgulloso. Dios da palabra. Humilde y tata Dios Amén. Sé humilde. Gloria a Dios. No importa lo que te hayan dicho, cómo te hayan tratado. Sé humilde. La humildad es una virtud. Pero que toca muhuri urmasqa, hermanos, sumaq jallp'aman urmasqa, sumaq jallp'apitaq hermanos poqosqa. Iskayta, chunkata, 15 chunkata, 50, 60, al 100% poqosqa. Creente poqona al día. Creente poqona al día. Pero y más da poqosaq, profe. Y más tipo con el día. Frutos del Espíritu Santo, Gálatas libro penín, los frutos del Espíritu Santo son amor, gozo, paz, paciencia, bondad, benignidad, mansedumbre, templanza. Contra tales cosas no hay ley. Chay como nadie creyente, primer momento por alguna día. Amor. Nacuita, primer Kusikuyta. Creyente ma kanachu tiyan aburrido. Creyenteqa kanan tiyan kusisqa. Aleluya. Gloria a Dios. Kusisqa, hermanos. Wawitaykiwan wasipi danzariy atinki, esposaykiwan danzariy atinki, yupaychariy atinki, silbarinkuspa purina, takikuspa purina. Mana chay alabanza uyarinchej, hermanos. Claro, kunanqa sumaj jallp'api kanchejpis, pero mana tukuyninchejchu igualta poqosunchej. Chayta entiendeyta yachananchej tiyan. Kay hermanitoqa sumajta oran, kay ujrí mana ancha orajmantapunichu, entiendenanchej tiyan. Kay hermanitoqa tarde puripudurpuni, entiendenanchej tiyan. Kay hermanorí astawan puripupuni. Kay hermanoqa sumajta takin, kay hermanotaj mancha takina gustanchu. Kay uj hermanoqa manachá ayunospipis imapipis participanchu, pero eso sí gustan llank'ariy iglesia ukhupi. Entiendenakunanchej necesario. Oveja tropa jina kanchej noqanchej. Oveja corralpeqa ovejasqa uj igualituchu, uj parejituchu kanku? Mana. Kanpuni sumajnin oveja kajqa. Kan, pero kallantaj hermanos lat'u oveja. Kallantaj hermanos tropa ukhupi hermanos, manañapuni ovejaman richakunchu. Muyu jap'ikun, muyukushan. Wakin ovejas kanchej iglesia ukhupi, muyu ovejas jina kanchej. Kay iglesiapi kunan día. Jaqaypi, chayman gustallantajchu, jaqaypiñataq chayman gustallantajchu. Muyupi tukuynejpi, ma uj lugarpi mantienekuy atinchu. Oveja kallantaj wakin oveja, onqoy jap'ikun, yuraj ovejita kashanpis, pero q'echanera jap'iyun. Leve ch'ichicharpakun q'ellullaña, manaña yurajchu. Onqosqa. O chayri moquera jap'iyun, apenas respirashan. K'ita ovejapis kallantaj. Wakin ichá chaki pakisqa jina kashan, wakin apenasllaña kashan. Mauj igualchu kanchej, arí. Pero poqoy Señorpi. Amén. Poqoy Señor. Kay ch'isi hermanos, mayqen jallp'apiqa kashanki. Fallar es de humanos, pero el reconocer nuestro pecado es de los valientes, y de los valientes es el reino de los cielos, porque con la boca se confiesa y con el corazón se cree para salvación. Juchata uj q'epi jina llasaykushasunki, masaqasunkichu sumajta kawsakojta ni siquiera sumajta piensar. Pero Señor nisunki kay ch'isi, vengan a mí todos los que están cargados y trabajados, yo les daré descanso. Qanwan kawsakuyta munani, janaj pacha Reyniyman chayayta munani. En el nombre de Jesús, nombre sobre todo nombre, soy libre, soy libre de toda atadura de Satanás. Soy tu hijo. Guíame por tus caminos. En el nombre de Jesús. Amén.